tavaliselt vajan abi. No ütleme väljaspool koduliikumisel, eriti kui marsruudid on võõrad või kui ma pean nagu lastega kuskile minema, ma ei tea, kas eriarsti juurde või siis ametiasutustes, poes käimisel, ma ei tea, kinosteatris. Noh, näiteks, et kui lapsel on mingi veerandi lõpp ja tõesti mingisugused visuaalsed ülesanded või midagi, et siis ma vajan nagu rohkem abi. Kui ma siis pöördusin Helpificu poole, oli mul vaja abistajad, saatjad, kedagi, kes saab kasutada autot ja kellel endal on ka auto olemas. Mul oli vaja laiali vedada toidupanga siis kotid, pakid nägemispuudega inimestele. Hästi oluline on ka see, kui inimene saab aru, et see, ta tuleb mulle saatjaks, ei tähenda, et meil peavad olema väga kõvasti esile toodud nagu rollid, et mina olen abistatav ja tema on abistaja. Mingil põhjusel see sümpatiseeris mind just see valdkond, et see on nii vähe räägitud teema ja see on nagu ikkagi nii laialselt meie ümber ja kõrval, et siis ma tahtsin paremat ülevaadet saada, kui ma kuulsin, et on selline platform, kus ma saangi ise otsustada oma aja ja tegevuse üle, et siis ma otsustasin proovida lihtsalt. See ongi need märksõnud, millega ma seda reklaamin, ongi see sama mõte, et sul ei teki kohustust seda abipalvet nagu järjepidevalt kogu aeg teha. Et sa saad ise valida oma aja, millal sa teed ja kui palju sa teed. Ma olen otsustanud, et ma siiski annan endast ühiskonnale tagasi mingid väärtusi, mida mul on võimalik anda. Ma teen seda läbi vabatahtlikkuse. Kogukonna võrgustik on hästi oluline mõndade raskemate valdkondade katmiseks. Mina ideaalmaailmas näen, et meie tuleviku sotsiaalhoolekande süsteem võikski olla tegelikult palju seotud vabatahtlikkusega. Helpificu taoline rakendus on väga vajalik. See aitabki meie noori, kes on nina arvutis ja nutiseadmes tuua lähemale sellele teemale. Kõik inimesed võiks sellest kokku võtta ja oma hirmu tuletada ja hakata pihta väikeste asjadega, et näha enda ümber abivajajaid ja abistada neid. Et nii me kasvame kõik koos paremaks. Kõike, mida ma tahan ise seisvalt toime tulla ja selleks ei ole nagu palju vaja. Tahtsid praegi tiiki linnata või? Hea on seda reaktsiooni kindlasti välja lõigata. Kuidas see pupilid ahenesid mentaalselt.